Nyob zoo na, tam sim no peb los saib lub tsheb tid sib txuas na. Yog los txog qhov kev lwm no lawv sib xeem lub loj no ces txhuam peb tug yawm yij lub na. Lub tsheb ntev pem sib txhuam, tsheb thauj khoom. Peb saib. No na, heev tiag txoj kev lwm yog los xeem txhuam. Tus yawm yij lub kauv daim ntaub no. Txhuam no tas, heev kawg lub pem no log tod kiag 22 log. Tam sim peb pas mus nraug mus twg tias them lawm ces peb kuj peb tsis has lwm lwm na. Yog nws lav khub nws coj mus kuj peb kuj lub has. No na, txhuam tiag. Lub liab pem no mas li no tas nplog lub. Kev lem yog los xeem no, nplog lub no tod kiag txhuam lub kaum no log tawg kiag. Ua cas kawg. Sawv daws saib na. Pob tas log tawg kiag. No na, nplog lub na, lub xim dub no na. Txoj kev lem tseem lem na, ces xeem kiag, ces los phoom kiag, cov loj na yog no, cov ntev 22 log. Los peb mus saib na. 22 log. Ib lub ntev no los xeem txoj kev lem no ces txhuam kiag tus yij lub. Txoj kev lem nqaim los xeem no. Luaj Nab Phas, Dej Paib, ntau ko. Tas, xim li tas. Pob tas. Tej tsheb no kim kim na, tej kheev no na. Daim ntau nrug tas. Yij lub sab nram no, nplog lub sab pem no. Tam sim no tsis tau paub tau ib pliag lawv ua cas. cov khoom pem no. Lub no thauj av na, thauj cov nyuag av xab zeb no. Phoom tus yij lub sab nrad no na. Tus yij tseem yuav mus ntse rau dej pem toj pem lub tsev pem. Thiab lub no los xeem kev lem no, cia li phoom kiag no. Tsis tau paub lawv hu pab kas phais los hu li cas, ces lawv yuav hu tas npluaj tuaj los cas. Tau ib pliag. Lawv hu pab kas phais na. Lub sau, ko twg, peb tes laij rau nws kiag, laij rau nws kiag. Tsis coj li no. Tej no mej txhob khaws, kov nws nyob tej no. Li hov xwb kuv laij rau nws them, nws pab kas phais los yog pab kas phais yuav lav kuv mas nws muab lam lam hais na. Mej them peb peb khu los hais li hov xwb kuv hais li no xwb kuv na. Daim no tus tsim tsheb uas txhaum no nws teb na xwb na, kab ntsuag na, tsis tau muaj leej twg hais kom nws teb na, nws cia coj lub txim los. Tab sis no yog tub ceev xwm xij qhov no ua tus tsheb ncaj no. Ho cov ntsuab ces niag nplog uas tsav tsheb uas xeem yawm yij lub uas nws txhaum na, ces nws cia li los coj lub ntawd los xij ua luaj ua liam no, tsis tau muaj leej twg hais kom nws teb no. No yog tas npluaj xij na, qhov dub no, xij me mus no. No yog niag nplog xij, niag nplog tsav tsheb no xij. Tas npluaj ces xij kab dub na. Nws tuaj txog ib leeg, ib leeg tuaj ib si. Yij lub tsheb puas tas. Yog tub ceev xwm xij, coj lub ntawd los xij, nrog lub tawm tas no los. Xim puas yawg na. Nplog teb, nplog xij rau yij lub tsheb. Cov ntsuab nplog xij tag nrho. Tub ceev xwm xij kab no. Nplog lub tsheb. ມັນເຮັດຫຍັງລົດຫັ້ນ ລົດຄັນນັ້ນມັນກໍບໍ່ແບ່ງໝົດແລ້ວ ມັນກໍເບິ່ງຫົນທາງລົດ ເບິ່ງບາດໜຶ່ງກໍຮູ້ແລ້ວນີ້ ແຊງທາງໂຄ້ງ ລົດບໍ່ໄດ້ຈອດປາດນີ້ ລົດກຳລັງຂຶ້ນຢູ່ ມັນແລ່ນ ກຳລັງຂຶ້ນຢູ່ ມັນແຊງ ມັນມີລົດມາຕື່ມນຳນີ້ ຄັນນີ້ລະມາແລ້ວມັນມາດຶກເຂົາແລ້ວ. ມັນບອກ ເວົ້າເພິ່ນຊື່ໆວ່າ ບໍ່ແມ່ນ ເຂົ້າໃຈຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ເວົ້າກັນແລ້ວ. ເອີ ລາວບໍ່ເວົ້າຊິເຮັດແນວໃດ? ເອົາເບິ່ງກໍຮູ້ແລ້ວ ເນາະ ບໍ່ທາຍານ ຄັນວ່າປະກັນໄຟມາ ປະກັນໄຟແປງເນາະ ແລ້ວກໍຄືວ່າແລ້ວ ປະກັນໄຟເຮົາມີທຸກຢ່າງ ປະກັນໄຟແປງແລ້ວ ອ້າຍກໍຈອດກັນ ຖາມປະກັນໄຟ ແຕ່ວ່າເອກະສານອ້າຍຕ້ອງ ຂະຫຍາຍບ່ອນນີ້ກ່ອນນະ ເຈົ້າໜ້າທີ່ຍັງຢືນຢູ່ນີ້ເລີຍ ຂະຫຍາຍບ່ອນຖະໜົນຫຼວງນີ້ ໝູ່ໄປກັນນະເນາະ ໂອເຄ ໂອເຄ ຕົກລົງກັນແນວນັ້ນ. ເພາະນ້ອງເຄີຍເຈີແລ້ວ ເຈົ້າໜ້າທີ່ເຊັນຄັກແນ່ ສຸດທ້າຍມາຍັງບໍ່ໄດ້ ເຮົາຈະວ່າຕ້ອງລະອຽດກ່ອນ ເຮົາຕ້ອງເອົາເອກະສານເຮົາ ຕາມເຫັນ ຕາກໍໃຊ່ເນາະ. ລວມກັນໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນ ບໍ່ຕ້ອງເຂົ້າ ມັນຜູ້ເສຍຫາຍເປັນເຮົາໄດ໋ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຄົນອື່ນຈອດຢູ່ແຖວໆນັ້ນ ມັນແມ່ນ ແມ່ນຢູ່ ເຈົ້າເສຍຫາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າຜູ້ອື່ນເຂົາເຈົ້າ ເຈົ້າໜ້າທີ່ເຂົາເຈົ້າກໍມາຢູ່ນີ້ລະເດ້. ເວົ້າຄຳດຽວ. 那个是你的吗？是的吗？那个站到这不让他走。 等一下了吗？等一下了吗？ 开了。我靠，你这样站到这不是？